Okay. Okay? I'm over the pool game. I'm fine. To prove it, I'm buying drinks for everyone. My treat. Don't worry. I got this. แน่ใจนะเบนคนเยอะมากเลยนะร้านนี้ คนเยอะ คนเยอะ It means lots of people. She said, Are you sure, Ben? This shop has a lot of people. And yes, I am sure. Confidence is key. งั้นฉันเอาชามะนาวไข่มุกเพิ่มช็อตกาแฟไม่หวานเลยนะ Right. Lemon tea. Boba. Coffee shot. No sugar. See? I was listening. Totally got this. รับอะไรดีคะ Okay. She's talking to me. It's happening. My mind is completely blank. Wow. เดี๋ยวสั่งเองดีกว่าพี่คะเอาชามะนาวไข่มุกเพิ่มช็อตกาแฟแก้วหนึ่งค่ะไม่หวานเลยได้เลยค่ะน้องจัดไป จัดไป จัดไป It means let's do it. Flash, coming right up. Wow. Okay. Nicha just ordered her super complicated drink in about 4 seconds. And the vendor said something cool back. It's a kind of slang for you got it or coming right up. เบนไม่เป็นไรนะหายใจลึก It's fine. I'm fine. My pride is a small price to pay for hydration. What do I do? What do I say? ๆง่ายๆเลยนะแค่ชี้แล้วก็บอกว่าเอาอันนี้แล้วก็อย่าลืมครับด้วยล่ะ เอาอันนี้ เอาอันนี้ It means I'll take this one. She says to just point and say this phrase. It literally means take this one. Super simple. And always add the polite particle at the end. ใช่แล้วถ้าอยากได้ชาไทยก็พูดว่าเอาชาไทยครับ เอาชาไทยครับ เอาชาไทยครับ It means I'll take a Thai tea. Okay. So I just swap in the name of the drink. I'll take a Thai tea. I can do that. I love Thai tea. แล้วก็บอกเขาว่าหวานน้อยด้วยนะไม่งั้นจะหวานมาก หวานน้อย หวานน้อย It means a little sweet. Oh, right. This is a crucial one. It means a little sweet or less sweet. Thai drinks can be incredibly sweet. So this is a lifesaver. เร็วๆเข้าสิเบนคนรออยู่ข้างหลังนะ The pressure is immense. Okay. Round 2. Here I go. แล้วคุณผู้ชายล่ะคะ Okay. Deep breath. I'm gonna say the thing. เอาชาไทยครับ เอาชาไทยครับ It means I'll take a Thai tea. I said it. I think I said it. ชาไทยนะคะได้เลยค่ะ She understood me. Okay. Now for the combo move. หวานน้อยครับ หวานน้อยครับ It means a little sweet. And I added the customization. This is happening. หวานน้อยนะโอเคค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ She's making it. Look at that. The blur of hands. The ice. The mystical orange liquid. It's beautiful. เก่งมากเบนทีนี้ถามราคาสิ เก่งมาก เก่งมาก It means very good / well done. She said, well done. Now I need to ask how much it is. ชาไทยหวานน้อยได้แล้วค่ะทั้งหมด95 บาทค่ะ Oh. She just told me. 95 baht for the 2 drinks. Okay. I missed my chance to ask. But I know the next step. ครั้งหน้าลองถามว่าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ It means how much. Right. For next time. That phrase means how much. That's the one I need to remember for paying. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ It means thank you. Okay. I'm paying and saying thank you. I have acquired the beverage.
Success. ขอบคุณค่ะ This is the best Thai tea I have ever tasted. Because I earned it with my words. See, Nicha, I can be smooth and efficient, too. ดีใจด้วยนะ ชาฉันจะหมดแก้วอยู่แล้ว And she said, Congratulations, my drink is almost gone. I'll take that as a win.